El Airsoft es un deporte de simulación táctica que involucra el uso de réplicas de armas de fuego no letales, llamadas réplicas de Airsoft. Este deporte se basa en enfrentamientos entre jugadores. Estos deben trabajar en equipo, desarrollar estrategias y ejecutar tácticas para alcanzar objetivos. Es similar a lo que se ve en escenarios de combate real, pero de manera controlada y segura. Al ser un deporte en equipo, la coordinación y la estrategia son fundamentales para lograr la victoria.